Merhabalar, bugün Kuruluş Osman setindeyiz. Az sonra oyuncularla hem röportaj yapacağız hem de birlikte seti gezeceğiz. Burası Kaya Obası'nın girişi. Bu giriş bile dizinin neden bu kadar ilgi aldığının bir göstergesi aslında. Çok geliştirici bir proje. Ben 43 yaşındayım, 25 yıldır tiyatro yapıyorum. Bir tiyatro sanatçısıyım aynı zamanda. Ama açıkçası bir televizyon projesine uzun zaman sonra başlayacakken hangisi olsa diye sorsalar tercih hakkım olsaydı yine bunu seçerdim. Çünkü gerçekten çok öğretici bir set. Şu an çok renkli bir yerdeyiz çünkü Kaya Obası'nın hatunlarının kilimlerini dokuduğu yer burası. Hep söylüyorum ve söylemekle de sadece tarif edilemez diye düşünüyorum. Gerçekten çok güzel bir duygu, büyük bir gurur. Tarihi, yaşanmış karakterleri canlandırmak bir yana, böyle bir atmosferin içinde, böyle bir ekibin prodüksiyonun içinde olmak gerçekten çok başarılı ve mutlu kılıyor. O yüzden ben çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Bitmek bilmeyen bir heyecanın içindeyiz. Şimdi bu projenin içinde olmak gerçekten gurur verici. Yani tek kelimeyle ifade etmem gerekirse gurur verici. Çünkü vakti zamanında yaşamış olan atalarımızın hayatını zaten biz ekran önüne geçirip buna nefes vermeye, hayat vermeye çalışıyoruz ve buna ben en başından beri söylediğim şey bulunduğumuz plato, çekim yaptığımız yer, atmosfer zaten fazlasıyla olanak sağlıyor. Yani bu platodan içeri girdiğinizde, o kokuyu içine çektiğinizde 1-0 önde başlıyorsunuz işe. Bu bir yadsınamaz bir gerçek. Ben kendi adıma ki birçok arkadaşım, bütün arkadaşlarım da aynı fikirde. Bu işte olduğumuz için, böyle bir karakteri canlandırdığım için, böyle bir oluşumun içinde olduğum için çok mutlu ve gururluyum. Burası da Demirci Davut'un demirlerini dövdüğü yer. Dövülen pusatların hepsi burada. Gerçekten her şey dönemine çok uygun hazırlanmış. Benim sadece iş olarak bakmıyorum. Ben alaylı bir oyuncuyum. Ve burada gerçekten çok iyi oyuncular tanıyorum. Abi şimdi bu arkadaşlarımı görünce oyunculukları karşısında eğiliyorum. Şimdi biraz sonra bizim gündüzde sahnemiz var. Baba yüzüne baktığım zaman hem Erol Taş'ı görüyorum. Yani hem yıllardır Fikret Hakan'ı görüyorum. Diğer oyuncu arkadaşlarımız da, yaştaşlarım var. Şimdi bunlar ümit veriyor. Biz geldik gidiyoruz. O mesleki ahlak vardır. Mesleki ahlak bugün pek görülmeyen bir şeydir bu. Hiçbir alanda yok. Meslek ahlakı. Bunun dille alakası yok. Buna insan olmakla alakalı. Bu sette Allah şahidimdir. O meslek ahlakından uzak insan görmedim. Özellikle oyuncular ve çalışan arkadaşlar. Bu da insanı mutlu ediyor tabii. Yani böyle bir ortamda çalışıyoruz. Yurt dışında seyrediliyor. Medeniyetimizi, kültürümüzü sevgiye sebep oluyoruz. Bir meraka sebep oluyoruz. O da beni mutlu ediyor. Şu an Söğüt Çarşı'dayız. Biraz ilerliyorum. Hemen arkamda Macellum var. Tüm infaz sahnelerinin çekildiği yerde burası aslında. Ve olduğumuz yerde aslında tüm obanın ticaretinin döndüğü yer. Çok özel, çok büyük bir şans. Her oyuncunun böyle bir şansı olması, keşke olsa böyle bir şans. Ama dediğim gibi insan hem oynadığını hem yaptığı meslekten zevk aldığını hissediyor. Ancak bunu da hani burada oynayarak anlatabilir insanlara, yani burada oynayan oyuncular anlayabilir bunu. Çok özel bir yeri var bende. Bugün hem birlikte seti gezdik hem de oyuncularla çok samimi röportajlar yaptık. Yani Kuruluş Osman dizisinin ihtişamlı dünyasına biraz da olsa dahil olduk.